Nir malä kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä naath diaal in kɔn tin ba ruacni naŋ kiɛ ba ruacni liŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ, dee thiecni yɛn ɣöö mi ɛ ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö tëëkɛ gat Nuɛri mi ca pec ɛ jäpɛ ni kɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wee ca lat ɣöö tämɛ cɛ luny jɔk ro̱l Nuɛri, ca lat ɣöö cɛ rɔɔdɛ kual gua̱a̱th ɛ ca jɛ naŋ thi̱n ɛ jäpɛ kiɛ Murleni ban jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ ruacɛ mɛ. Dee ji̱ thiec ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn, kiɛ ku subscribe kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ Nuer Online TV. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydɛ ca lat ɣöö rɛy wec kä Wuror ci dho̱l mi tɔt mi ca pec Murleni kɛ kɔr pɛth ni da̱ŋ rɛw, tëë ci wec cɛ rɔɔdɛ kual ɛn tämɛ kä cɛ luny jɔk rɛy wec ɛn daan la wec Nuɛri. Ca lat in ca jɛ pec ɛ jäpɛ ni kɛ gua̱a̱th ɛ ci wec. Ca lat ɣöö ci dho̱l mi tɔt mi tekɛ run da̱ŋ wäl wi̱cdɛ kɛl wa run kɛ run wäl kɛl kä rɔ̱diɛn cɛ rɔɔdɛ wä kual ɛ ro̱l Murleni kiɛ gua̱a̱th daan ëë ca jɛ naŋ thi̱n ɛ jäpɛ. Ca lat ɣöö ci gat dhol ɛmɔ tekɛ cɛ teni kɛ pɛth da̱ŋ rɛw wec Murleni, gua̱a̱th ëë ca jɛ naŋ kɛ jɛ pɛth da̱ŋ rɛw ti tëë kɛɛl kɛ Murleni. Ɛn dhol ɛ tɔt ɛmɔ ca lat ɣöö cual ciötdɛ i̱ Dei Pɔk Tut. Dei Pɔk Tut ɛ jɛn gat ɛ tɔt ɛ ca naŋ ɛ Murleni kiɛ jäpɛ rɛy wec ɛn daan ti Nuɛr tekɛ thi̱n. Jɛn pɛc kɛ jɛ rɛy cieŋ kä Pieri rɛy dhuaar kä Wuror. Naŋ kɛ jɛ Murleni kɛ kɔr kä mëë cikɛ wä dɛɛp rɛy puɔl mi te rɛy dhuaar kä Pieri. A ce̱tkɛ wä lɛ yɛn aŋä jɛ wä gaar tiɛn lɛ kɛn wiaa jiɛl dɔ̱ŋ dee raan dee rɔ mac kɛ rɛy kiɛ dee mɛn wëë lat dee rɛ jɛ wä lat. Jɛn gua̱th dan wakä naŋ thi̱n ca jɛ lat inɔ. Ca lat ni ɣöö ci dho̱l ɛ tɔɔr mɔ cɛ teni kɛ ni̱n da̱ŋ wäl dhieec dee duɔ̱p kɛ bendɛ rɛy ro̱l Nuɛri. Run, ni̱n da̱ŋ wäl dhieec ti ni̱n ɛ dɔɔr. Gua̱a̱th mi mɔ kui̱c ɛ guɔɔdan ti ciɛ man thi̱n. Ɛ waan tämɛ cɛ ni̱n wäl dhieec cɛ kɛ ni̱n kiɛ cɛ jal kɛ kɛ jiɛn dɛ ro̱l Murleni. Wan tämɛ cɛ cop rɛy ro̱l Nuɛri, ruac mi gɔaa lo̱ŋ ruac ɛmɛ. Ɛn dho̱l ɛmɔ ca lat ɣöö cɛ cop kä Panyaŋ ɛn tämɛ, ɛ lo̱ ram mi go̱o̱r ɛn ɣöö dee kɛ jek kɛ jɛ, ca lat ɣöö dee raan dee rɛ jek kɛ jɛ. Jɛn ɛ dhɔl mi tɔt, mi ci Kuoth ɛ tiɛɛt kä ɣöö bɛ luny ro̱l Nuɛri kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ wä jek kɛ jɛ, kiɛ kɛ ta̱a̱ dan cɛ riɛk mi cɛ wä jek kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th mi. Gua̱a̱th ëë ca jɛ naŋ, ca jɛ go̱o̱r ɣöö dee gua̱a̱th ɛ jek duni ɣöö ka̱n ɛ jek. Ɛn tämɛ, ci bi pɛl ɣöö jɛn cɛ luny jɔk kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw. Jɛn ɛ daan ɛn ci rɔ, ci tuɔɔk nɔmɔ kɛ kui̱ gat mi tɔt daan ci luny jɔk, tɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ luny jɔk gua̱a̱th daan ca jɛ naŋ thi̱n ɛ naath kɔn la Murleni. Ɛ jɛ lɛ daan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal, bye bye.